Tere õhtust! Miks lähevad inimesed haigena tööle? Põhjus number üks on raha. Päästekomandode autod ei pääse kortermajade trepikodadeni. Põhja-Tallinnas algavad tööd Süsta pargi uuendamiseks. Tallinna uudised reedel 9. aprillil alustavad. Tallinna linnavolikogu võttis suure häälteenamusega vastu otsuse hüvitada haiguslehe esimene päev. Linnavalitsuse välja pakutud erinevad COVID-i meetmed, mida volikogu on pidanud kinnitama, on läinud suhtelises üksmeeles. Pealinna kortermajade rajoonide igikestev probleem majade ümbruse täisparkimine takistab päästjate tööd, sest õnnetuse korral ei pruugi päästeauto vajaliku trepikojani jõudagi. See maja parkib siia, see maja, kolmas maja. Ja te olete päästeamet. Teil on kõikide inimeste telefoninumber olemas. Palun helista, ma tulen ja parkin ümber. Õhtul ei ole siin mitte kuhugi parkida. Igakevadine konnade ränne oma talvituskohtadest sigimistiikidesse seab ohtu Astangu tänavat ületavad tuhanded konnad. Seetõttu on kuni esimese maini kehtestatud Astangu tänaval metsa vahelisel lõigul öine sissesõidukeeld. Umbes selline arvutus on tehtud, et kui umbes kuskil 10 minuti jooksul sõidab üks auto, siis kärnkonn tõenäoliselt üle tee ei saa. Tallinna linnavolikogu võttis suure häälteenamusega vastu otsuse hüvitada haiguslehe esimene päev. Linlased ise on üsna üksmeelsel arvamusel, et just raha on peamine põhjus, miks inimesed haigena tööle kipuvad. Haigena tööle tulekuks on kaks peamist põhjust, kohusetunne või raha kaotamise hirm. Seda viimast peetaksegi peamiseks. Mis ajendab inimesi haigena tööl käima rohkem, kas kohusetunne või see, et esimese päevaga kaotab raha? Mina arvan, et ikkagi raha küsimus on see. Just. Usun saadatavad raha. Usun see, et see on see. Mõlemad. Minu mõelest jah. Inimeste arvamust kinnitab ka üks korona eelne uuring. Värbamisagentuuri Brandem kandideerimiskäitumise uuringust selgus, et ligi kaks inimest kolmest käis viimase aasta jooksul enne pandeemiat haigena tööl. Brandemi tegevjuht Keiu Kaitsa ütles uudistele, et haigena tööl käimine on viimastel aastatel vähenenud tänu sellele, et paljud tööandjad on hakanud esimest haiguspäeva hüvitama. Linnavalitsuse välja pakutud erinevad COVID-i meetmed, mida volikogu on pidanud kinnitama, on läinud suhtelises üksmeeles, et siin ei ole nii-öelda poliitilist suurt erimeelsust selles, kuidas sellest kriisist võimalikult lihtsalt välja tulla meie inimestel. Hüvitist saavad taotleda need, kelle esimene haiguspäev jääb vahemiku 25. märts kuni 30. aprill. Taotleda on võimalik kahel viisil. Eelistatum on veebis taotlemine. Tallinnal on universaaltoetuste veebileht. Nüüd, kui sellist võimalust ei ole, siis võimalik on taotleda ka linnaosas. 15. aprillist on juba võimalik seda toetust taotleda. Brandemi uuringust tuli välja seegi, et suurem osa haigena tööl käivatest inimestest on väikse palgalised. Valdkonnad on seejuures just need, kus on kõige suurem teiste nakatamise oht, ehk siis kaubandus, toitlustus ja teenindus. Juba aastaid on kortermajade ümber tihedalt parkivad autod tõeliseks probleemiks päästjatele, kes õnnetuse korral ei pruugi vajaliku trepikojani jõudagi. Tallinna uudised käisid täna päästjatega kaasas, et uurida, kui keeruline ja ohtlik olukord ikkagi on. No miks peaks päästa auto päise päeva ajal Tallinna Magala rajoonis ringi ukerdama? Aga sellepärast, et siin on rohkem autosid kui parkimiskohti ja kui päästjatel tõesti tuleb väljakutse siia, siis nad oma masinaga kahjuks läbi ei pääse. Ja mis te arvate sellest, et päästjad sõidavad niimoodi kohale panevalt flyereid? Mis ma peaksin sest arvama? Kuhu te tahate parkida siin selles mõttes? No mina ei tea, eks kuidagi korteri ühistu peab probleemi. See maja parkib siia, see maja, kolmas maja. Teil on kõikide inimeste telefoninumber olemas. Palun helista, ma tulen ja parkin ümber. Õhtul ei ole siin mitte kuhugi parkida. Teie aktsioon, et näidata, et oi, kõik on nii halvasti parkitud. Jaa, te tulge öösel siia. Vot siis on see, kus tõesti on, kui tuleb tulekahju, siis ma ütlen, et tõesti siit ei pääse läbi. Aga see ei ole ka enne inimeste süü. See on ikka väga läbimõtlematu, seda ehitakse uusi majasid juurde, aga parkimiskohti ei ole piisavalt. Meie käisime päästjatega kaasas kell 11 hommikul just selleks, et vaadata, kas hommikul on olukord parem. Praegusel puhul tuletõrje auto kõikide trepikodade juurde ei pääse. Sellest tulenevalt võib tekkida ajalisi viivitusi, mis päästetava jaoks võib olla ka traagiliste tagajärgedega. Aga mis te siis, kui te tõesti reaalselt välja kutsele sõidate, teete, kui ta läbi ei mahu? Kui meil ongi paratamatu, mitte mingil viisil läbi ei mahu, autosid teisaldama ei hakka, see oleks liiga suur ajakulu.
selle asemel me jätame auto kaugemale, reageerime siis meestega jalgsi, tõmbame voolikult pikemad välja, üritame siis võimalikult kiiresti jõuda abivajani. Vahel võib olukord Tallinna magalates olla nii hull, eriti õhtuti ja öösel, et ei säästeta parkijate masinat ega enda omagi. See on sinine värv, mis siin on selle vao sisse kraapinud ja see ulatub siia taha välja, mis on olnud ka tekkinud päästesündmusel, kus päästeti kaks elu. Valikas me mõlgime natuke autot või päästame elusid, siis me alati teeme selle valiku, et me päästame elusid. Et eeskätt me püüame, et inimesed ise nagu mõtleksid sellele või mõistaksid meie muret. Ja võib-olla tõesti, et otsiksid ka endale koha pisut kaugemal, et see paar sammu rohkem astuda. Päästjad mõistavad ka seda, et vahel pole 100 meetrit kaugemalgi võimalik parkida. Lahendusi saame otsida vaid üheskoos. Tallinn liitub Euroopa rohelise linna kokkuleppega. Tallinna linnavolikogu kiitis heaks liitumise Euroopa rohelise linna kokkuleppega ja volitas linnapead Mihhail Kõlvartit liitumisavaldusele alla kirjutama. Linnapea sõnul ei ole Tallinna puhul iseenesest eesmärgiks dokument, vaid lähtuvalt linnastrateegiast on eesmärk linnaelanike heaolu, elukvaliteet ja keskkonnasõbralik linnaruum. Euroopa rohelise linna kokkuleppest lähtuvalt kohustub linn võtma ette konkreetseid samme keskkonnahoiu kaitseks. Näiteks tuleb aastaks 2030 parandada õhukvaliteeti, vähendada müratased, edendada märkimisväärselt ringmajandust ja vähendada jäätmete ladustamist prügilasse. Euroopa rohelise linna kokkuleppega liitumine võimaldab linnapea sõnul Tallinnal osaleda Euroopa Liidu keskkonnapoliitika kujundamises ja koos sarnaselt mõtlevate linnade kogukonnaga juhtida üleminekut puhtamale ja tervislikumale Euroopale. 3. märtsiks aastal 2021 oli Euroopa rohelise linna kokkuleppega liitunud 21 Euroopa linna. Iga-aastane massiiline konnade kevadränne on alanud, mis omakorda tähendab, et tuhanded kahepaiksed ületavad pimedel ajalt sõiduteed. Nii on selle peaaegade olnud ka Astangu tänaval. Et konnad auto rataste all hukka ei saaks, on kuni 1. maini seal kehtestatud öine sissesõidukeeld. Liigul Kotermaa tänav 1 kuni Astangu tänav 19/3 on iga kevad toimumas suur konnade ränne. Eelnevatel aastatel on seal korraldatud talgusid, mille jooksul vabatahtlikud konnasid üle tee aitasid ning liiklust reguleerisid. Piirangute tõttu on aga juba teist aastat pidanud muid lahendusi leidma. Palusime transportiametit, et ta kehtestaks siin liikumispiirangud. Ja see tee on siis sulatud õhtuti ja öösel kella 29 kella 6 hommikuni. Ja need piirangud kehtivad meil kuni 1. mainini. Rändekoridoriks on konnatastangud pidanud ilmselt juba sadu aastaid, kuid arenev linn on jõudnud järele ja kunagine kõrvaltee on tänaseks tihede liiklusega. Tee, mis siin varem oli juba ammu ka, aga oli hästi väikese koormusega. Ma arvan, et konnad saidki tegelikult suuremalt jaolt ise üle isegi. Aga praegusel hetkel on väga palju uusi maju, autosid ja liikluskoormus on väga suur ja ise nad enam siit üle ei saa ilma meie abita. Kõik kahepaiksed on Eestis looduskaitseal ning punase raamatu uute hinnangute järgi on kahepaiksed üks kõige kesisemas seisus olevaid loomarühmi. See olukord on olnud ikka juba päris pikalt halb ja ta on jätkuvalt halb. Et veekogud on halva kvaliteediga ja paraku on nii, et väga paljud rändekoridorid jooksevad üle autotee. Õigemini tegelikult, kui päris täpne olla, siis autotee jookseb üle rändekoridori. Inimesi kutsutakse üles olema kogu Astangu teed läbides väga ettevaatlik ning tähelepanelik. Õisel ajal tuleks kindlasti kasutada teist marsuuti, et konnad turvaliselt taivituskohtades sigimistiikidesse jõuaksid. Põhja-Tallinnas Kopli poolsaari tipus asuv süstapark saab peagi uue ja värske ilme. Sel nädalal toimus ka avalik veebi koosolek, kus oma arvamust pargi tuleviku osas said avaldada kohalikud elanikud. Enne kõike soovivad elanikud säilitada seal looduslikkust. Süstapark on uuenemise ootel. Pargi sanglepik asub kunagisel sool ja seepärast on selle roheala loodus liig niiskele alale omane. Siin see pinnas on läbi aasta liig niiske ja tänu sellele on siin aastakümnete jooksul kasvanud tore selline sanglepik. Kui lehed tulevad külge, siis muutub siin maapinnal need valgusolud väga kehvaks. Ja see jällegi mõjutab, kui palju siin õistaimi saab olla. Ja seepärast kõige lillerikkam ongi siin just kevadisel ajal, aprillis, mais, kui ülased hakkavad siin massiliselt õitsema. Pargi uuendamisel peetakse lisaks olemasoleva looduse säilitamisele silmas sedagi,
et see sobituks ka kogu piirkonda paremini. Projekti edenedes me siiski jõudsime sellise nagu minimaalse sekkumise strateegiani. Et me tegelikult see, mis sinna projekti kirja sai, oligi siis olemasoleva teedevõrgu põlistamine või siis nagu nii-öelda vormistamine, et mis ilmselt on nagu kõige suurem muutus. Ja siis lihtsalt mõningate selliste väike vormide lisamine. Uue pargi teed rajatakse sellel põhimõttel, et need põhimõtteliselt on juba valmis, sest inimesed on need siia sisse tallanud. Mõned aastat tagasi tehti linnaosas idee korje, et teada saada, mida inimesed Süsta pargis näha tahavad. Toona tuli selliseidki ettepanekuid nagu jäähoki väljaku või jalgpalliplatsi rajamine. Enamik soovis siiski jätta paiga looduslikuks. Põhja-Tallinnas on neli suurt parki. Kõikidest nendest parkidest peab erinema Süsta park, sest ta peab olema kõige looduslikum. Siin tehakse põhimõttel, et nii vähe kui võimalik. Nii vähe kui võimalik ja nii looduslikult kui võimalik. Päris kõiki pargis kasvavaid puid alles jätta ei õnnestu. Mõned puud jäävad ette taastatavale kõnniteele ja mõni haige asendatakse uuega. Samas aitab aga põõsaste istutamine ja lamapuidu jätmine parki oluliselt siinset elustiku rikastada. Sellist tormi nagu täna homme olla ei tohiks, aga siiski lubab ilmaprognoos tugevat tuult ja sademeid. Eeloleval ööl on pilves selgimistega ilm. Aegaalt saab vihma ja lörtsi, puhupedele ja lõunatuul 8-13, puhakuti kuni 20 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +1 kuni +3 kraadi. Homme päeval on pilves selgimistega ilm, aegaalt saab vihma ja lörtsi. Puhupedele ja läänetuul 7-11, puhakuti 17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +3 kuni +5 kraadi. Pühapäeva öösel on vähese vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhupedele ja lõunatuul 4-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -0 kuni -2 kraadi. Pühapäeva päeval vähese vahelduva pilvisusega ilm. Õhtul hakkab sadama vihma. Puhub lõunakaare tuul 3-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 7-10 kraadi. Ööl vastu esmaspäeva sajab lörts ja vihma. Õhutemperatuur on +2 kuni +4 kraadi. Esmaspäeva päeval vahelduva pilvisusega ilm, õhtul võib oodata vihma. Õhutemperatuur on 10-13 soojakraadi. Tallinna uudised selleks nädalaks lõpetavad. Aitäh, et meie saadet vaatasite. Pühapäeval ootab aga Kristiina Grönström teid osa saama pealinna panoraamist, mis algab kell 17.30 kanal 11. Head õhtut!